Cûrê tijîra Ehyo Bego hey, Bênotiyo hey, Têliyo hey, Şengoriyo hey, Bonconiyo hey, cûrekî rexê dîke dibêjine Teq Teqo hey. Ew cûrê tijîro hemî zûr in bes mesele bo cûrê tijîro hemiyo şokiriyo hey dibêjim vo cûro hemiyo Ehyo Beg xilê boştir e. Belê o. Fitir em ya dereceyek e. Dereceyek Ehyo Beg e. Wê ca hindek bêjinê poyzî, hindek bêjinê Ehyo Beg. Be'ze xelkekî ji Hevlêrê dibêjtê rîhanî yanî tam û bênavê û xweş e. Kiş şirîntir e bo mireboyê kiş hijîr kêm? Bo mireboyê derece yek hijîr Ehyo Beg e. Bo xwarinê ji bît bo mireboyê ji bît. Her du şikla. Mam wekî destpêkê hijîr têne der gelek giran in. Ew kîş hijîra xira girantir kîlo çi? Hijîra Ehyo Beg xira girantir e. Cûre kişiyayî menteqona helê dibêne şokirî ew şiyo giran e bes zûr bey zûr ewê Ehyo Beg xwar çi hijîro dîna xwed.